Ívar, þið mistuðu þetta aðeins frá okkur í fjórða, hvað gerist? Mínum mati voru við flautaðar aðeins út úr þessu leik og hérna fjórðavitan á Markus hérna alveg út úr korti sko í sóknarfrákast eða ég er alveg gáttað sko það voru okkur dýrt og hérna búin að vera góð skrif og ég gríðlega stoltur á mínu liði og mér fannst ég verið að spila vel 90% af þessu leik, ég hefnir 95% og hérna þannig ég ætla bara að taka jákvætt út úr þessu leik og hérna Við þurfum að byggja þessu og bara bæta það sem að fór illa en við missum bæði Markus út á og svo Kristján, hann fekk örugglega smá höfuðhögg og við vorum ekkert að taka sens á honum, þannig að hérna við settum hann ekki aftur inn á og án þeirra tveggja þannig þá var þetta bara orðið erfitt hjá okkur og hérna en við börðumst og við lögðum ykkur fram og voru nálætt í og Djepp setti svaðalega þrýst hérna í lokin þess að klára leikinn og en heilti verið að við erum gríðlega stoltur af strákunum. En þú talar 95%, hvað sérðu fyrir, geturðu bent á þessi 5% sem að þarf að laga? Já, ég náttúrulega, við vorum að leggja okkur fram og berjast og við gerum smá mistök og í varnarlega sem við fáum okkur stig, við erum náttúrulega að fá á okkur aðeins og mörg stig, við erum að skora 90 stig hérna í ljónagrifinni og það á bara að duga okkur. Og það kannski það helst en ég vil segja það sé vegna þess að stóru mennendur okkar lendi í villuvandræðum og þeir geta lítið beitt sér inn í teig síðustu svona 13-14 mínúndar. Erum við bara í vandræðum með þá inn í teig og hérna við erum að djöflast og berjast úr teig en þegar það flautað á okkur í hvert einu skipti sem við reyfum á gróskatiðaninn og inn í teig. Þú veist, ég held að þetta hafa verið góðu leikur og vel spilaðar af báðum liðum, það sem mikið var barátta og hérna og þannig ég held að hefði mátt svona leifa þessu leika aðeins að fljóta en hérna þetta er kannski verið erfitt að dæma þetta, ég veit það ekki ég er búin að vera sáttu við dómgæslinni í vetur og kannski heilt yfir var þessi leikur vel dæmdur en kannski þú veist eina tvær villur sem að kostuð okkur og það er bara dýrt Eigum við vona á einhverju aksjóni frá ykkur á leikmannamarkaði? Nei, þú finnst þér það vant að við erum Hjálmar á bekknum. Við erum ekki að fara að flytta inn hérna einhverja gáma, sko. Við erum búin að vera með metnað í það að leifa okkar strákum að spila og við viljum bara gera okkar stráka betri og við bara munum halda áfram að gera þá betri og hérna, það er okkar metnaður og hérna, ég græð ekkert á því að fá annan hérna bosmanleikmann sem er ekkert betri en þeir leikmann sem ég með og hérna, ef að önnur leik fara þá leið, þá faraði bara þá leið. Mér, það skiptir mig engu máli. En hérna, við ætlum að halda áfram okkar plani og við mistum mikið fyrir þetta tímabil og við setjum höldu trú á okkar leikmenn og þeir eru að sýna það eins og í þessu leik að þeir eru þessi verðu við. Og hérna, við erum á uppleið og hérna, við ætlum að byggja á þessu. Við ætlum ekki að fara í einhverja neikvæðni þó að við tapa þessu leik. Við ætlum að byggja á þessu og við ætlum að vera betri. Hvað er langt í Hjálmar? Já, við vonum að hann verði með í næsta deildarleik en það er samt ekki víst, við tökum enga áhættu á hann en svona það er svona vika hálfum mánuður. Takk fyrir þetta Ívar og gangi ykkur vel. Takk fyrir.